Yo yo yo, boom, Wanare, zay managna fikasagna hamary za ty misy tsetsatsetsy ave sakafo-pagnahy tsy hoe magnorihoro za fa zista mampetsy Francis ngiany agnaraky no de guerrako le job za lava fa tsy foky ke tsisy androny za loby ke tiantegna izy satria aiko rety amaly fa tsy masaky mikalizy voatery ambadiky agny mikapikapoky hoe le job tsisy dikan'igny papa wanare zay fahavaloko ty misy papa satria ela nirapiako fa mbola tsisy olo natahorako nany araiky ke nany ambariko retsy ambarateloko miaraka amin'ny formule araiky voalohany koa de ita za malemy filignana araha ambokony azakianigny ny inspirako amizay tsy mandehatra isan-tokony faharoa magnaraka zany agnatin'ny rap ty le tegna secret ko vitanazy izy kiampara mazava hoazy ana tsy maintsy respect ko aloka za ivolagnazy ty misy ankamantatra inona ary zany abiribiry tsy vaky ave topo tsy mikatseky ligiagno ely tsara mba valy fa isan'andro izy mitseky ennemi rindri baka za koa te ita za atanjaka kianany zavabita koa te ita za ianjaka lakintana tsy midonga hamiratra jamba maregny za io fa tonga de mahiratra renky ambadiky agny hoe misy vaovao ratsy misy mivolagna hoe le joby agnatin'ny rap manompo za le like azovy ndray nagnely tsa izy koa rap zany le kely mbola tsisy olo natahorako koa tegna mafy marigny ana mba sindriany asa sorako fa tsy agny ambadiky agny mikapikapy magnenigneny karaha lavitsy fa nazovy ananazovy tsy agnavaky fa koa azo tsy maintsy mandingoalitra za koa fa mivolagna tonga de mivantagna fa tsy atako mifalipalitry o le joby tsisy kabary o le joby tsisy kabary magnatogna za ty de tsapa de mpahezika ana tsara fa za tsy zany kapapanao journaliste kely le job azafady afaka manetraka fantanina ve mazava loatra fa afaka ka sady liberté d'expression ani tsy zany fa za manko ohatrany maheno hoe ianao olo mangalatra thème adir amin'ny grade pratenao de avoakanao amin'ny FM asa marina ve zany fanambarana zany vie privée ako zany sa manontina fahafagnanao ngany fanaovako zany tsy zany fa tsara manko raha mazava sady reny ohatrantsika angalana fanaovana pratage moafady reny raha nisy anga am'zany de fanatrakatra plainte ya grade sady renene illégal aminao mida fa hoe pratage moafady zay mivolagna za malemy magnatonga de midira de manaova signature ifampitevateva agnatin'ny hira andria matopa agnano gazety maso mila mizaha saigny mila mandinika amizay fona matoky izy ty correction fady sanction marigny tegna marigny boaka hirany agrady za mipiblie parole de lazainy ary zalahy mangala 19 amdonna fatsy koa ekeko sady marigny fa za mikify gasploide indrindrandrindra fa agrady fa tsy midika kosa niondagna sady laniondagna momagnino za tsy olo vlo aminale ake zany kazadigno rap tsy lalagna ke honemo sidira tsy mety atagogoro fa miakigny amin'ny inspira maro mikozikozy hoe le joby miondagna gasy de mipetraka fagnontaniagna hoe arizy miondagna zovy magnano miondagna iesa nefa tsy mahay fiteny jamba mifampitantagna filazagna izy regny ary na dia zare tenimba fa za tsy mety maratra ambelava zare mitsiky fa lefina ka mahay mivoatra hoizy izy losy fazy atsika tsy mitovy ana mivolagna natahorako anamozovy are jiaby tsy ankagnafaka zay mavozy hamaly za mitambara amin'ny fahavaloko ary na ino raha tsabona re fa tsy adabalalako atambaro herinare ave agnaraka tombotomony fiezy tsara ny ceinture fa tsika hifamona mpafantarika ana tsara zikana hanarabe fa tsika raha ninare regny zikiny pd mbo tegnano hagnidy vazagna madafôky sary mba fagnampiny zany lilamborazagna nitsikiriky biby andavaka tandremina amony biby tsy nafaty fa ifiterany lohany isan'andra vaky zay fiaignana foravosôhany MC mifosafosa atsika samy amreviny anatomboala zarabosa fa tsy tokony fagnambany satria samy ambany tany satria samy ambany tany le job forever tsapa baka za to game over na mimi mivolagna na fa favori nefa tsisy mavozona na jayas na tsula favori le job forever le job mandezik doana feso eto ampamaragna fagnajagna ho anjureso big up jaira boom le job yanty mandezik doana feso eto ampamaragna signetira ho anjureso